Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja Mongolbar, 20 tarík September 2022. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari, Rohingya refuji decóitta manúic hefazot rakíbor. E dhair kucíc Rohingya refujire Bormát loi zaibor. Er aros military councilor hátiyar no besibor hálot. Fura duniyar decór lidaror ferecani British Queenor hálot. Malaysia zaibar kucíc, Bormar hátot dazon Rohingya gireftar. American ar húciyari Chainar larer hálot. Taiwan Japanor tuanor luksanor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór toitta Foreign Secretary Muhammad Alom de dóin ASEAN decór dhaidor ókkol loi Bangladecór cóor Dhakar modde boithókot mocora goríyona Bormá de Bangladecór sáidor bordaror modde Bormár zobinor uore becá-becí Bormár torfóttun hátiyar ókkol hámla gorédde zoriya becá-becí manúic ókkol zohóm ódde luksan óiya edde mamela yíanoré ASEAN decór torfóttun hól gorí zaibolla buli yó mocora goijjé dé yían zana giyé. No Man's Land zero pointor modde asé dé Bormár hókumotor genocide háiyona Rohingya refugee hálot din bodin dhoror hálot foida óiya edde yíanor uore edde military councilor larai zoriya zero pointor modde din bodin hámla óiya edde yíanolla buli Rohingya dhaidor Mister Dil Muhammador torfóttun UN or hañsé dorhás gorédde. Ér bútore zero pointor modde asé dé Rohingya refugee ínoré hefazoti entezam loina rakíbolla buli yó aros goijjé. Aró fúañtiyona Bangladecór Bandorbon Naikkensori upozila Gahandam Unionor modde asé dé Bangladeci family ókkolore aramiyotor sáte sóiyi zagar modde rakíyona 300or uore foijjonto Bangladecór BGB torfóttun lariyona rakíbo buli yó hoiyé dé yían zana giyé. Bormár de Bangladecór din bodin hálot hóraf óibor rasta dahá zar buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh Ministry report. 2017 modde Bormár genocide hái Bangladecót sáhara loiyé dé Rohingya refugee ókkolore Arkan State ot Bormár modde wafes aníbolla e torfóttun kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtiyona international de Bangladecór hókumot loi kanuni torof loi boithókor sáte hotá hoi faredde óile Rohingya ókkolore tarár torfóttun aníyona ham gorí zaibo buli yó er hotá hoiya zimmadar Kaintuka torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyona aró international torfóttun ere kanuni hókumot mani loibolla buli yó kucícot táki zaibo buli yó hoiyé dé yían zana giyé. Mongdo de Budirong torfóttun de oinno cóoror torfóttun 2017 modde Bormár military genocide hái giyé dé ítararé aníbolla mumika kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé dé yían zana giyé. E de WSA United War State Army loiyona boithókot mocora goijjé dé íbar modde Arkan State olla mumika faida óibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Western Myanmar report. Myanmar Arkan State ottún Malaysia zaibolla kucíc gorédde Rohingya Musolman Bormár military councilor hátor modde 73 zon dóra háiye buli yó Bormár hókumotor torfóttun elan goijjé dé yían zana giyé. Iyawodi Mramra Ngamroncong hoóde fara yíanor hañsá-hañsá zagar modde 42 zon Rohingya dóra háiye dé, ér bútore morotfuain 25 zonor uore maiyafuain 16 zon asé dé yían zana giyé. Ar zagar modde Iyawodi Patin cóoror Coetenye doriya soror modde 31 zon Rohingya dóra háiye dé, ér bútore morotfuain 19 zon, maiyafuain 12 zon asé dé yían zana giyé. Iyawodi fulicor gáñthir modde taráre bon gorí rakíyona tarálla mumika military councilor torfóttun moddima kúliyona taráre sáñza di zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Iyawodi Times report. Myanmar Military Council edde e loiyóna Arakan State or bútore larái din bodin bariyai de íbar modé Arakanor bútore Military Council or torfóttun decóitta maincór uore becá-becí zulum ókkol gorí aiyér buli yó e torfóttun hoiyé de. Yíanor fúañti yóna Bormar military council ore hátiyarre no besibolla buli e torfóttun duniyair UN or dhaire aros goijjé de yíanor fúañtiyóna military council or torfóttun Arakan State or Añctowán cóoror modé NGO de UN Refugee Agency, International Humanitarian Organization dhai ókkolore no zaibolla buli mana goijjé de cóor ínor nam dóijje de éçe bútore cóor ínor manúic becá-becí hána fina loi duk fadde yían din bodin hálot hóraf ói aiyér buliyó hoiyé de yían zana giyé. Sinor modé Bútidong, Mongdo, Ratidong, Membia, Mau cóor inor modé military torfóttun becá-becí rasta ókkolore bon gorí rakónor zoriya manúic ókkol din bodin hálot hóraf ói aiyér de yíanor fúañtiyóna military council or torfóttun Bangladecor border or modé asé de zero point or uore hámla goijjé de yíanor uore yó military council ore e torfóttun hosúrbon diyé de yían zana giyé. Yían óiye de RFA Myanmar report. Cainar President Jinping or torfóttun Taiwan or uore larái torika loi hámla gorí aiyér de óile Americanor President Joe Biden or torfóttun Taiwan ore basai loibo de yíanor fúañtiyóna Taiwan or side or torfóttun modot goríbo buliyó Americanor President Joe Biden or torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyóna Americanor torfóttun Taiwan ore becá-becí hátiyar besibo hoódde mablar uore yó Cainaye becá-becí guccá de perecani zahér gorédde yían zana giyé. Muúmikká Cainar torfóttun Raciare modot no goríbolla buli Cainar hókumotor president ore Americanor torfóttun húciyari diyé de yíanor fúañtiyóna Cainaye Raciare modot gorédde óile Americanor de Cainar bútore totalluk asé de ínore bon gorí zaibo buliyó hoiyé de yían zana giyé. Raciaye Ukrainor uore hámla goijjé de mabla loiyóna Americanor torfóttun Raciar uore pabonti lagai de ínor hélaf zadde óileyó action loibo buliyó hoiyé. Muúmikká Cainar President Jinping or torfóttun Raciar President Putin loiyóna dola óibar asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Reuters report. Britishor razani Queen Mrs Elizabeth or lacor yadgari dinor modé Americanor President Joe Biden edde fura decor lidar ókkol házir óiye de éçe bútore Saudi Arab or torfóttu yó giyé de yían zana giyé. Americanor President Joe Biden or torfóttun Westminster Abbey hoóde zaga yíanor modé Queen Elizabeth or yadgari dinor uore becá-becí perecanir sáte híbare yadgari goijjé de yíanor fúañtiyóna ar híbar fua dhoóñr uggúa zibá néki Britishor king hísafe zimma loiyóna Mr Charles ore yó mubarek zanaiyé de yían zana giyé. Queen Elizabeth zibáye fura decór manúcor loi milidde koum forók nogorí tákito de héndilla uggúa cántir razani accíl buliyó Americanor President or torfóttun hoiyé. Yían óiye de CNN Reuters report. Japan edde Taiwanor tsunami tuánor hámlar zoriya becá-becí luksán óibar asé buliyó Americanor torfóttun húciyari diyé de yíanor fúañtiyóna Japanor cóoror modé Super Typhoon Nanmadol tuánor hámlar zoriya 9 miliyonor uore foijjonto manúcore lariyóna aramiyotor zagar modé raká foijjé de yíanor fúañtiyóna Super Typhoon tuánor hámlar zoriya ekzon manúcor moot ói 70 zonor uore foijjonto manúic zohóm loi gáli óiye de yíanor fúañtiyóna Japanor cóoror modé 3 lákor uore foijjonto góror modé karenore haçi diya foijjé de yíanor fúañtiyóna tuán íbar hámlar zoriya 1 góntar modé 200 mailor uore foijjonto boiyaror tes óibar asé de yíano zana giyé. Taiwanor modé becá-becí sófuanor uore foijjonto takotwar búsal óiye de íbar modé becá-becí bilding, garí gúra, relor rasta de héndilla becá-becí garí ókkol báñgi luksán ói giyé goi buliyó hoiyé. Yían óiye de CNN report. One of the biggest typhoons ever to strike Japan has made landfall on the southern island of Kyushu. Typhoon Nanmadol has brought winds of at least 180 kilometers per hour. Some areas could see 500 millimeters of rainfall. At least 4 million people have been told to evacuate their homes. Extensive flooding and landslides are expected. Bullet train services, ferries and hundreds of flights have been cancelled. The typhoon made landfall near the city of Kagoshima. The island of Kyushu has a population of more than 30 million people. Nanmadol is the 14th Pacific typhoon this season. It is expected to travel up through central Japan towards Tokyo over the coming days. The country is well prepared for dealing with such storms. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.